Da ni am roi diolch i ti o bore yma, Dad, am y cyfan rwy ti wedi gyflawni trosom ni. Am yr holl fendithion rwy ti wedi pentyrru yn ein penna ni oll. Da ni'n diolch i ti. Ond fod ti'n ddiw mor haelionus. Ond fod ti'n ddiw sy'n dymuno dim ond yr hyn sydd yn dda a buddiol i bob un ohonom. Diolch ond fod ti'n dad sy'n dymuno dim ond y gorau i bob un o'th blant. Ac wrth i ni roi yn diolchiadau bore yma, mae rhaid i ni gofio yn ein gweddia y rhai hynny sydd heb ein breintia ni. Da ni yn cofio yn ein gweddia bore yma, pob un sy'n newynu ag yn sychedu, pob un sydd yn byw mewn poen a blinder. Da ni'n gwybod y Dad am ryw un yn y eglwys hon sydd heddiw, Dad, yn diodda, sydd heddiw wrach yn poeni, a da ni'n cyflwyno nhw i ddofal di. Da ni'n cofio hefyd am bob un sydd heddiw yn hiraethu ag yn galaru. Pob un sydd yn byw mewn ofn a blinder. Rydym am gyflwyno'r byd o Dad a'i holl trafferthion i ddofal di. Yn wybod mae dy law di sydd wrth y lliw. Mae ti sydd yn gwybod ora. Ac yn y diwedd dewyllus di yn cael ei chyflawni. Gyfynwn i ti'n defnyddio ni aelodau o'r eglwys i fod yn gyfrynga i gyflawni dewyllus ar y ddaear. Oedden ni hefyd y bore yma, Dad, yn ein gweddia dirgel personol. Am gofio am bob un sydd yn anwyl i ni. Gwyddion dros ein teuluoedd, cyfeillion a chymdogion. Pob un sydd wedi cyffwrdd am bywydau ac sydd wedi cyfoethogi'n bywydau. Da ni'n diolch i ti amdanynt a gyfynwn i ti warchod drostynt a'i cadw pob amser yn agos at y ti dy hun. Ac os hyn diwyllus o Dad, da ni'n gofyn i ti y bore yma am dyfendith di ar yr oedfa hon. Gad i bob un ohonom deimlad ysbryd sanctaidd yn gweithio'n rymus yn ei colonnau ac yn ei meddyliau. Gwna ni'n well, pobl. Gwna ni'n eglwys effeithiol sydd yn fod yn dystion i ti yn yr ardal hon. Ond yn fwy na dim arall y bore yma, Dad, da ni'n diolch i ti am ein harglwydd Iesu, am ei farwolaeth ar ei groes, am ei atgyfodiad o'r bedd, ac am ei esgyniad i'r nef. A diolch yn fod ein harglwydd Iesu y bore yma, yn sefyll o flaen gorsedd gras, yn cofio amdanom ac yn eiriol trosom. Ac yn enw ef o Dad, gyfynwn i ti i wrando pob gweddi, ac ateb pob disyddiad. Amen. Gawn ni ganu ymhellach yr emunisa. Mawr yw'r arglwydd a theilwng o fawl, yn ninas y Duw byw, y brenin yw, llawenydd yr holl fyd. Mawr yw yr arglwydd sy'n ein harwain ni i'r gad, o'r gelyn fe gawsom ni ryddhad, ym grymwn ger ei fron.
Dwi yn ein ffasiwn iawn. Mae'n licio cael testyn i mrigath. Ddaw y testyn bore yma, a dwi'n meddwl, da chi gyd wedi dyfalu'n lle ar ôl i siarad fo'r plant. Mae'n dod o adnod 9, yn Salm 32. Paid â bod fel march neu fil di reswm. Mae'n rhaid wrth ffrwyn ac enfa i'w dofi cyn y dont atat. Paid â bod fel march neu mil. Mae Salm yn cychwyn efo Dafydd a dweud rhywbeth calonogol iawn, tydi. Braf iawn. Gwyn ei fyd y dyn, y maddeuwyd ei fai, ac y cuddwyd ei bechod. Gwyn ei byd y dyn nad yw'r arglwydd yn cyfrif trosedd yn ei erbyn, ac nad oes dichell yn ei ysbryd. Dyma ni, gwyn ei byd ni. Mae Duw yn madda ein beia ni. Fwy na hynny, mae'n anghofio amdanyn nhw. Dwi'n yn edrych arno nhw. Mae'n wynfyd arno ni. Dwi'n yn cyfri'r un trosedd yn ein herbyn ni. Efo, gawn ni fynd adra lle, gwyn neu byd ni. Ynddo, bob dim yn iawn. A mae'n mawr tydi bod Dafydd y bawb yn gallu dweud hyn. Mae'n bethau da iawn y perthyn i Dafydd yn does, ond ydych chi meddwl mae'r ochr arall i'w gymeriad o. Gwyn ei fydd y dyn yma ddeiwyd ac y cuddwyd ei bechod. O yna lot o bechoda fanna doedd i guddio gan yr ein Dafydd. Holl bethau ddod i wneud. A eto mae'n dweud, mae Duw gallu madda'r cyfan i mi. Gwyn fy myd i. Ond mae'n dweud, doedd ddim felly o hyd fo. Roeddwn yn ymatal, roedd fy esgyrn yn darfod a mina'n cwyno ar hyd y dydd. Ar un adag, mae Dafydd, o'n i'm yn cydnabod fy nrogioni. Do'n i ddim yn cydnabod fy mechod. O'n i'n eu cuddio nhw. Cuddio nhw rhag bobl eraill, hefyd rhag dy fi fy hun. Ac oedd y peth yn cnoi tu mewn i mi. O'n i'n methu cysgu. Dydd a nos. Roedd fy esgyrn yn darfod. O'n i'n teimlo llaw drom arna i. Oedd y peth yn rhechu fi. Fy mhechod, fy nrygioni, medda Dafydd. Oedd yn cydnabod i ddrygioni. Oedd yn cydnabod bod o wedi pechu. Ond rhywsydd o'n treol i wthio fo'r neilltu. Na fo, dwi wedi gwneud hynna, ond na i wneud yn iawn amdano fo. Na i trio bod y well, wan. Does yn rhaid i neb wybod am hyn. Mae yn y gorffennol a'i adal am fanna. Ond oedd o'n cnoi tu mewn efo yr hyn oedd o wedi wneud. Oedd o'n cael dim gorffwys o'r peth. Ych gweld y gynnaf o gydwybod yn dweud. Dych chi wedi gweld Pinocchio do, cartŵn Pinocchio. A mae yna gydwybod fach o fanna does. Yn chwibiannu yn ei glust o. Bita i mewn. A does o dim o sgoi o. Dych chi gweld, beth sy'n rhyfedd ydy,
Mae'n nid jyst pobl sy'n credu niw sy'n mynd drwy'r pethau yma. Ond pawb i radda, mae ganddyn nhw gydwybod. Maen nhw'n gwybod bod yna rhywbeth o'i le. Ac yna nhw rhyw syniad da iawn bedio hefyd. A mae'n bita. A dyn nhw ddim gorffwys. Does ddim tawelwch meddwl. Felly o'n i, medda Dafydd. Dros be ni dreul wneud, roedd y cydwybod yna. O'n i'n gwybod bod yna ddrygion ni. Bod yna bechod yn perthyn i mi. Rhai pethau o'n i'n gallu gweld yn syth i at yna pam. Ond o'n y bethau eraill hefyd. Yn bethau reid i fus yno fo. Y cyfan i gadw yn effro nos. Yn drwm arno fo. Yn llethol. Felly oedd ddim yn Dafydd nes mi droi at Duw. Yna bu mi gydnabod fy mechod. Dyna'r cam cyntaf de. Cydnabod i bechod. Dwi'n hoff iawn o dramau a llyfrau detectives. Wrth y modd fo nhw. Anne Cleeves. Mae gen i lot o wahanol rai does. A mae'r detectives yma. Maen nhw'n gyfrwys iawn. Bob tro bron, maen nhw'n dal rwy'n tydyn. A maen nhw fanna, a maen nhw'n holi nhw. A be maen nhw dweud ydy, get it off your chest. O ti gyfadda rwan, nid i deimlo'n well wedyn. Ond i ti gyfadda beth ti wedi wneud. A beth mae Dafydd dweud, wel, un diwrnod, I got it off my chest. Nes i gyfadda fy mechoda. A gynta nes i hynny, meddwl, oedd y cwbl yn ysgafnhau. Rwy'n cyffesu fy mechoda i'r arglwydd, a bydd tithau fadda euogrwydd fy mechod. Dwi'n troi at Duw a cydnabod ei ddrygion ni. Ac o'n i dweud, mae pawb, eto trai sydd ddim yn credu niw yn gallu teimlo'r euogrwydd yma. A'r cydwybod mae'n pigo. Ond beth mae Dafydd dweud, pan nes i troi at Dduw yma fo. Oedd y cyfan yn cael ei godi, y pwysau yn cael ei codi o'n ysgwyddau. So neb arall gallu gwneud hynna meddwl. So ni'n gallu cyffesu i lot o bobl, ond mae'r pechod yna o hyd, mae'r cydwybod al i bigo. Ond dwi'n troi at Dduw meddwl, a cyffesu o flaen Dduw, ac mae'n gallu codi'r baich i gyd. Ac oedd hi'n gwyn fy myd. Oedd o'n barod i fadda. Ond, Dafydd yn byw mewn cyfnod yn doedd. Lle rhaid aberthu dros bechod. Oedd yr holl genedl yn gorfod aberthu dros ei bechoda. Ac yn o waed bob man doedd. Anifeiliad mae gyd yn cael ei aberthu dros bechoda bobl. Ges i nwyn i fyny ym Mwllheli. Ac ar adeg hynny, oedd yna ladddy ym Mwllheli yn ganol y dre ar y maes ym Mwllheli. A chi le ryfedd i gael o. A drws nesaf oedd y gasworks na chi le. Oedd Mwllheli le drewllyd iawn chi fynd i ganol y dre. Oedd y gasworks a wedyn y lladddy. A goll ydych chi gael yn y lladddy oedd hogla gwaed. A sŵn gwartheg a defaid, dydd a nos. Ac oedd yna tan yn eitha diweddar. Ond meddyliwch chi wan, cenedl gyfan.
yn y berthu dros ei bechoda. Ynde? A Dafydd yma, gyda fo ddigon i gadw praidd o ddefaid i fynd i y berthu. Oedd y rhaid y berthu dros ei bechoda. A dyna lle mae Dafydd dweud, wel, mond i fi wneud hynny, mond i fi gadw at air Duw ac archwynion Duw, cyffesu me choda, gwyn fy myd i meddwl. A mae'n job, dwi'n gorfod wneud o hyd. So, mae'n y ddiddiwad yma, yr holl y berthau yma. Y ddiddiwad. Dwi wedi gwneud rhywbeth yr awn bob dydd. Do. Mi fysa yna RSPCA yn brysur iawn fysa'n dyddi yma. Roll anifeiliad yma. Yna fo. Ond mae'n dweud, reit, dwi'n gwybod be'n neud fan. Ddim jyst cyffesu i rywun. Cyffesu i Dduw. Fy holl bechoda. A mae yna ffordd i fi dderbyn maddeuant drwy aberth yr holl greaduriad yma. Ydan ni mewn gwell sefyllfa lawer dydan? Erbyn hyn. Lot gwell sefyllfa. A mae awdur llythyr at Erebreiad yn atgoffa ni. Ond yn awr, daeth Crist a'r chyffeiriad y pethau da sydd wedi dod. Trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach, nid o waith llaw, hynny yw, nid o greadigaeth hon, ac nid a gwaed geifr a lloi, ond a'i waed ei hun. Raeth ef i mewn un waith am byth i'r cysegr, gan ennill gwaredigaeth rhagwyddol. O blegyd, os yw gwaed geifr a theirw a lludw anner o'i deunu ar yr halogedig yn sancteiddio hyd at buredigaeth, pa faint mwy y bydd gwaed Crist rhwnnau hoffrymodd ei hun trwy'r ysbryd tragwyddol yn ddinam i Dduw, yn puro ein cydwybod ni oddi wrth weithredoedd meirwan i wasanaethu'r Duw byw. Mae'n lot haws yna ni, dydy, los brafiach. Dyna ni'n union sefyllfa a Dafydd, ydyn ni cyffesu o flaen Duw, ein holl bechoda, a mae Duw dweud, reit, gwch chi anghofio am yr holl anifeiliad a'r holl waed yma. Mae yna un sydd wedi gwneud y cyfan drosta chi. Credwch yn yr arglwydd Iesu Grist a'i farwolaeth ar y groes dros eich bechoda chi, a na fo, gwyn eich byd chi. Mae'r weithred wedi gwblhau. Ach, wel, mae yna lot o bobl yna fo, wan, ta, full stop. Wel, ni'n dweud, gwni fynd adra wan. Dwi'n gweithio felly, na di. Dwi'n gweithio yn union felly. So mae Dafydd yn ymlaen o'n. Am hynny, fe wyddia pob un ffyddlon arna ti yn nydd cyfyngder, a phan ddaw llifeiriant o ddyfroedd mawr, ni fyddant yn cyrraedd ato. Rwy ti'n gysgod i mi, cedwi fi rhag cyfyngder, ymgylchu fi a chaneuon gwaredigaeth. Dwi ddim yn cyffesu yn waith o laen Duw a mynd adra. Mae rhywbeth parhaol sydd yn parhau i fynd ymlaen mewn ongoing, tydi, yn perthynas ni a Duw. Da ni'n troi a Duw a da ni'n siarad o fo. A da ni'n gwrando'r Dduw yn siarad â ni. A pa mae yna bethau'n digwydd mewn bywyd, dyddiau cyfyngder, yna da ni yn siarad â Duw yn barod ydan, a mae wedi'n paratoi ni. Pa mae yna lifogydd mawr yn dod, mae'n gallu cadw nhw'n ddiogel. Diolch yn dweud bod ni'n
osgoi problemau bywyd. A bod Duw yn rhoi cymorth a nerth i ni i wrthsefyll problemau bywyd. Da ni'n glynu wrth Dduw. Dyna beth mae Dafydd yn gweld fan hyn ydy. Do, nes i droi at Dduw, nes i gyffesu me choda. Wedi maddau mi. O fwy na hynny, o ddydd i ddydd, fe yno nerth i mi, mae'n arwain ni. A dyna yn aml iawn sydd ar goll, ynde. Da chi'n siarad weithio fo Cristnogion ifanc. A mae'r efengil ar un olwg yn syml iawn tydi. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig ydi. Ond dyna'r cam cyntaf ynde. A mae yna lot mwy na hynny. A mae yna gwestiynau mwy yn does sy'n cael ei gofyn. O be dwi'n neud am hyn a hyn a beth. Holl bethau yma sy'n digwydd yn amgylch mi mewn bywyd. Sut dwi fod i ymatab i'r holl bethau yma. Yr holl bwysau sy'n arna i. Yr holl broblemau sy'n codi. A beth mae Dafydd yn dweud, ni'n glynu wrth Dduw. A da ni'n cael yn arwain gan Dduw. Dim yn bendithio ni, mae'n maddau ni, ond mae yna i'n harwain ni drwy fywyd. Duw sy'n siarad fan hyn de. Y fforddaf di a ddysgu yn y ffordd a gymeru. Yn aml tydan mewn bywyd, dyn ni'n siŵr iawn, pa ffordd i droi. Fydda ni fod i wneud nesa. Pa lwybr i gymryd mewn bywyd. Beth mae Duw yn dweud, y ffordd i ni yn harwain ni. Fe gadwaf fy ngolwg arna ti. Chi gysur ynddo. Fe gadwaf fy ngolwg arna ti. Da ni'n typio'n aml bod ni'n gorfod wneud bob peth ar ben yn hunan, yn y nerth yn hunan. Da ni'n gallu dweud, wel, mae Duw wedi rhoi synwyr cyffredin i ni. Mae wedi rhoi gallu ni. A da ni'n neud hyn yn hunan. Da ni fel eglwys sydd yn ar hyn o bryd. Pa ffordd yn ei fod i droi efo adeilad, efo galw gweinidog. A sy'n fyny ni, wel sy'n gyda ni bob math o syniadau a ffordd ymlaen. Os yw pawb yn dilyn beth dwi eisiau, sy'n bob dim yn berffaith. Fel ydyn ni gyn teimlo, de? A wyrach bod y wir yn sôn amdana i, lle. Ond na fo, o be mae Dafydd yn na, da ni'n cael yn cynghori gan Dduw, yn harwain gan Dduw. Os da ni'n aros efo Duw, gair Duw, bydd Duw yn rhoi arweiniad i ni. Ond yn fwy na hynny, pan mae pethau'n mynd o'i le, yn cadw golwg yna ni hefyd. Goio, be fysa'n oed i? 7, 8, a 9, yn anfon mi i'r siop, jyst lawr y stryd, yn mynd a i'w nodyn bach fel hyn i reid dros y cwntar. A wedyn ni'n cael bag papur i ddod yn ôl. Wedyn a'r newid yn y bag, ynda. A ni'n meddwl, ni'n glyfan mynd hyn ar ben fy hun, holl ffordd lawr lôn ag yn ôl. Ben fy hun, hogyn lawr. Ond ni'n sylwi y 9 yn sefyll wrth y drws yn gwylio bob cam. A un o ffrindiau 9 pen arall i stryd yn codi llaw, do, mae ar ei ffordd adra. Yn gwylio fi, o'n i'n ddiogel. A pan da ni'n mynd drwy fywyd, da ni'n meddwl, da ni ben yn hunan fan hyn. Pa ffordd da ni, na, mae Duw o'i lygad arno ni. Cadw ni'n ddiogel. A weithiau da ni'n meddwl, da ni'n blant mawr o'n.
Dwi'n gwneud hyn yn hunan, ond mae yna yn yn harwain ni. Eisiau'n gwthio ni i fynd i'r cyfeiriad cywir. Dyna mhrofiad i yma, Dafydd. Yn troi at Dduw, dwi'n derbyn maddeuant, a wedyn mae Duw trwy air yn harwain ni drwy fwyd. Beth bynnag sy'n digwydd gael droi at y fo am arweiniad. Wedyn yn dweud, ond paid â bod fel y march ar mil. Dyna di'r peryg sy'n hynny. Da chi fo'n gwrando. Da chi am fynd ffyrdd eich hunan. Os dwi'n deud ewch i'r dde, da chi am mynd i'r chwith. Os dwi'n deud ewch ymlaen, da chi'n sefyll yn stond. Da chi fel milod. Da chi wedi penderfynu. A does am byd am newid eich meddyliau chi. Dydy Dafydd yn hyn ddim yn sôn am bobl sydd ddim yn credu niw. Mae sôn mae o'n hyn am bobl ddiw. Sydd fel milod. Ddim yn barod i wrando ar air Duw. Mae'n digwydd, tydi? Da ni fel milod. Da ni'n gallu dweud, wel, ia. Dwi'n teimlo fatha darllen y gair, bod yma. Dwi'n teimlo fel gweddio heddiw. Dwi'n fatha milod. Na i wneud o, mae hwn yn swnio'n ffordd dda i wneud bethau. A da ni'n cyfeirio yn problema beth bynnag a Dduw. Da ni'n trio wneud o yn y nerth a'n gallu'n hynna. Chi fel milod. Da'n hoff iawn o darllen Spurgeon. Gyda fo ddarlun da fan hyn. O'r mil. Ac os na, ydy'r ffrwy na. Eith yn symud o gwbl. Edwch chi'n i ddysgu o. Chi'n bod efo ci yn yma. Edwch chi ddysgu ci ddod ato chi neu. Fynd ar ôl beth bynnag. Ond efo mil edwch chi ddim. Mae rhaid i chi gael y ffrwy yma. Ednos diod bod efo chi ers blynyddodd. Mae rhaid i chi dal yn dyn a'i droi o. Os wneith o ddim ben un, yr un wp i'w bod. Mae chi atgoffa o bob tro. Wedyn mae yna un arall. A dweud ni, wel, wyliwch wan am ffarm. Mae'r ffarmwr yna, ac yn o feidu mawr. A mae o bob nos yn galw i anifeiliad i mewn i'r beidu yma. Mae'n gallu galw a mae'r gwartheg yn dod. A ni'n mynd deall hynna blaen tan i mi brodi, a dyma yn had yng Nghyfraith yn trial dysgu ni fod yn ffarmwr nath o'n gweithio. Ond o'n gallu sefyll yn y gat a galw, ac ar holl wartheg yn dod. Waw, da de, sut mae wedi ymarfer rhain i gyd. O tydyn nhw fel cwn ydyn, mae'n jyst yn dod, cos mae'n amser godro yn rhywbeth. Ond yn dod, ac o defaid yn gallu dod, hyd yn oed ieir. Dy'r mil yma'n dod. Mae'n ben draw cae yn pori, neith am symud. Dyna os waith da chi'n gweiddi arno fo. Paidwch â bod fel mil. Pan mae'r ffarmwr yn gweld tywydd, garw, cymol am awr dion, mae'n galw yr anifeiliad i mewn i'r beidu. A mae'n gyd yn dod, yn tydi'r mil ddim. Mae'n cael mynd ar ei ôl o. Mae'n lusgo fe mewn. Yn wyrach, bod y mil rhy bell i ffwr a'r tywydd yn dod, a bydd y ffarmwr yn gallu gyrraedd o. A
a mae drws y byd yn cael ei gau gyno gyrraedd. Boedwch y bod fel mil, mae Dafydd fan hyn. Glynwch wrth Duw, grandewch ar lais Duw. Chi'n cael eich dysgu ganddo fo. Paidwch chi eisiau mynd eich ffyrdd eich hunan. Paidwch fod yn benstiff. Glynwch wrth ei medda fo. Daw pwyna lawer i'r drygionus. Ond am y sawl sy'n ymddiriad yn yr arglwydd, bydd ffylondeb yn ei amgylchu. Mae pawb yn mynd i gael pwyna lawer mewn bywyd. Ond mae rhai pobl yn ei gwynebu nhw ar ben ei hunan. Mae'r ein gydwybod ma'n pigo. Methu cysgu nos. Nyn ma'n i droi. Ond mae rhai ffyddlon. A mae rhai sy'n ymddiriad yn Duw. Yn ei gwylio nhw. Byddefon nhw. A bydd nhw'n ddiogel yn y beidu. Llawen hewch yn yr arglwydd a gorfoleddwch rhai cyfiawn. Canwch yn uchel bob un o galon gywir. Canwch yn uchel. Da ni wedi derbyn y maddeuant. Mae yna'n beth. Di ddim wedi sgwennu hwnna i'w sialc chi. A dwch chi rwbio fe ffwrdd. Na, mae di naddu yn y graig. Mae yna'n beth mae di madda. Dwi'n mynd i droi yn newid i feddwl. Da ni wedi derbyn maddeuant. Fydw i'n dweud, dwi anghofio yma'ch drwy weithredoedd. Ond paidiwch y bod fel milod a mynd eich ffordd eich hunan, gwch chi drafferthion eto, gwch chi helbil eto, glynwch wrtha i. A mae trialon bywyd yn dod, byddwch efo fi. Cofiwch bod fi yn gwylio. Paidwch a John wneud yn eich nerth eich hunan. Llawen hewch yn yr arglwydd. Dach chi wedi derbyn maddeuant. Dach chi wedi derbyn Duw sy'n gofalu amdano chi. Iesu wedi talu'r bris unwaith ac yn byth. Paidwch gwneud bywyd yn anodd i chi'ch hunan. Derbyniwch hynny. Paidwch bod fatha milod. Mae yna, mae orffan yma hyn, yn llyfr Exodus. A yn penod 13 ac adnod 13. Mae nhw'n sôn fan hyn, eto am y Bertha. A fel roedd rhaid i'r Iddewon y Berthyr cyntaf anedig oedd, y bethau. Cyntaf anedig. Ond yr wyt i roi oen yn gyfnewid am bob asyn cyntaf anedig. Ac os nad wyt am gyfnewid, yr wyt i dorri oedd. So mae pob asyn sydd heb dderbyn yr aberth, neu sydd am aberth wedi dod drosto fo, mae pob asyn yn cael ei grogi. Mae'n gwynebu marwolaeth. Dyna yn fyr iawn hwnna'n olygu. So, os na rhywun y fodlon fod yn aberth dros yr asyn, mae'n cael ei grogi. Paidwch a bod fatha asyn. Yr unig ffordd gwch chi mynd i mewn i'r gysygyr ydy drwy aberth yr oen. Os ydych chi'n troi at Duw, cyffesu'ch drygioni, gofyn i Dduw am addeuant, yna mae'r aberth Iesu Grist yn barod
wedi madda wedi aberthu'n barod i fadda. Pidwch y trio wneud o'ch ben eich hunan. Yr unig beth sy'n eich disgwch chi di marwolaeth. Di pob asyn yn cael ei grogi. Ar y darlun hyfryd yna. Ga i fynd yn ôl at y geiriau cyntaf fan hyn. Mae Dafydd yn dweud gwyn fy myd. Gwyn ei fyd y dyn yma ddeuwyd i fai. Cuddwyd i bechod. Gwyn ei fyd y dyn nad yw'r arglwydd yn cyfri trosedd yn ei erbyn. Nac does dichell yn ei ysbryd. Gwyn ein byd ni. Dyw wedi madda. Gawn ni ddim yn crogi. Wedi anghofio'r cyfan. Llawen hewch yn yr arglwydd. A gorfoleddwch. Rach dyna sydd ar goll. Ddim digon o lawenydd a ddim digon o orfoledd. Mae Duw wedi gwneud y cyfan i ni. Yn peidiwch a bod fel yr asyn. Amen. Gawn ni ganu i gloi. Reit, Duw mawr y rhyfeddodau maith. Rhyfeddol yw pob rhan o'r waith. Ond dwyfo ras mwy rhyfedd yw. Nath holl weithredau o bob rhyw. Pa dduw sy'n madda fel tydi? Yn rhad ein holl bechoda ni.
Dad, da ni'n diolch dy fod ti Dduw sydd yn maddau'n holl bechoda. A da ni yn diolch i ti am hynny. A da ni'n diolch bod ni'n gallu heddiw llawenhau a gorfoleddu am fod y fab wedi marw dros ein bechoda, wedi gollwn ni'n rhydd i cael dy addoli di fel hyn. Amen.